Ingdeng 18 Recho Arong Foundation Day katalon kepadopon. Lasonsi niphai 13 Matijong achiklo lakha 21 Borjan constituency keparlo Karbi Arong kethenei Borjan town pen kachekoidun not Sot Recho Arong ingdeng 11 kechok katalonpon. Lasonsi adap porphai 7 pen jaimek chengponlo. Lapen kechengsi ajaimek kangpupon Karbi Kurpho Amilur kekai pen isi bangso ajaimek pangchengpon. Lapen tirikam amaiphu Sarlong Teron pen chunbang Bhaiti Ingti atum banghini pensi jaimek kecheng pen kejut anta chepahemphupon. Lapen aluhi aman pen kachetongdun VDC Chairman Sunaram Singnar, Education Board Chairman Sardili Terang, Bokajan Vice Chairman Sundor Ingti lapen kethe kiding atum do-an pen alir acham pidun. Tangte alanglitum pen kaningjepon alamthe le arjupon ik sinang. Bokajan pen Arun Taro, lapen Silonijan pen Dhorom Terang, Karbi Anglong, TV9 News. Le pini ingdeng 11 labangso Sot Recho Foundation Day labangso along katalon along nangli mekar atum aphan nangli kopilo? Nangli ahin pen. Neli message kipi kangtung ke lahelo, mane, unitedly we stand, divided we fall. So, isi athem do, lasi united, mane isivet pensi ilitum ning isivet pen dothip nangji. Mane kechokche kili damde lapuson ta do-i setame lahai ke ilitum chidisa dia siroisi. Ilitum mesen pen, mane bang adesh along ason, ba bang state along ason, mane dak ta isi ingkirjir arong pamanang, laso athem nangsi. Laso seng. Ladak nangli mekar ke don 300 abat si dolo, si laso angbong along ili Karbi det ma kaprek akhei ta dolo? Non pining an, ho kecheng pen non an nelitum dak Karbi saide lang, belek akhei ave, lapen labangso arong along dak Bokajan LA chot kali, Karbi Anglong along atok ano atum ta do. Non nangli labangso arong along development nangkelele, kopi koson son ma nanglitum sorkar aphan kopine kachiningri, council aphan chiningri ason do nang? Sorkar aphan kachiningri ke lake chiningri ingtung athe dak nelitum non kenangsot tovar, tovar avelang, lapen sub road amukha dopik, lapen government pen kelongle lapuson ta kalilo, government pen ta longlo, electricity longlo, lason dak tha government pen kipi Awas Plus ahem ta longlo, lapen non Jal Jeevan Mission labangso scheme ta non longlo, lapen dak longni do, mane Sot Recho arong along arong kipi apotsi longni, mane ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, a EM, lapen Borjan along a MAC mate medical a EM, nangli kerap pen, ahirjume pen, VDC ahirjume pen si longlo. Acha, la Bokajan Municipal Board extension do-i pu, Sot Recho along halatum parlo pondetji pusi, aji kono mana, Laso alam abangke mane nangkit, isi abangke municipal board pulo tangte mane isi pen langdam pulo tangte mesen. Isi pen langdam pulo tangte, labang neli kata decision un-edetji. Neli kechini ke kisuman neli kematha ason mane matha ke. Isi alam karju do la nanglitum labangso arong pining an ningkan 11 chok lo. Tame tovar hi ave pen nangli sorkar pen nanglitum aphan kopine nangkechak, kopine nangkepi lason alam do. Labangso alam aphuthak abangke lapuson helo, dak Sot Recho arong nelitum dak ningkan 2012 aningkan pen pangchenglo, dak dolo, pining aningkan, ningkan 11 an chengtang dolo nelitum. Labangso arong apharman nelitum local MAC kehai Surjya Rongphar sitame alanglitum pen tame lamchak abangke labangso arong aphan non mat ke la sand gravel aphuthak sitame alanglitum lamchak abangke nelitum aphan kechipikang do. Mane la EM special package pen pensi nangchechak kanglo pini a meeting along hadi. La VDC chairman abangsi nangthan kanglo. Non tongsekot aphan, mane kachonghong adai aphan. Chalo.